Jan taratok tabilang gala, aratinyo ka patok jo pambilang, sambah sajo jago muliakan silaturahmi. Lai diapo tarabik jo sambah. Kok pai nan lalah jo mupakaik, tingga nan lalah jo kato rundiang, di silang nan bapangka karajo. Dalam adaik kato mupakaik, diapo tarabik jo sambah, sambah tibo kabake Tuan Sutan Rajo Langik. Tu ah. Maka, kun. Buah panitahan nan ambo tibokan kabake Tuan. Baa karano lah basuonyo di ari, baa karano lah tarabik, baa karano lah tarabiknyo panitahan di Sianek Satapuah Lalu Sabondong Sabusuruik. Nan tarolak. Nan tarolak kabake silang nan bapangka karajo nan bapokok. Panitahan nan tarabik. Baa karano lah basuonyo. Baa karano lah basuonyo di ari nan elok, katiko nan baiak di ari sahari nangko. Kok di ari sahari nangko angin tanang galobang, taduah lautan tarang aco-aco. Kapa balayia banakodo, biduak balayia bakamudi, salamaik sampai di labuahan. Lah tibo di janji nan bakarang, di padan nan baukua, di ari nan babilang. Di antaro anak kamanakan niniak mamak Pangato Tanjuang Pisang nan gadang basa batuah, jo anak kamanakan niniak mamak Pangato Sikumbang nan gadang basa batuah. Hanyo ari nan elok katiko nan baiak. Iyolah manjatuahkan batu, malapehkan kulansiang, mancinto niniak mamak. Sabalun kato ka ambo jawek, sabalun gayuang ka ambo sambuik, sabalun buah panitahan ambo kumbalikan kabake Tuan. Baa karano ambo di adapan nan tuo-tuo sarato anak pinak ipa di bisan. Ambo tariak kabake Tuan, nanti juo pakai mananti Tuan lah panitahan lai, kabake ambo lah madai. Lah madai, Tuan. Angku nan tuo di suduik kaduo katigonyo, ambo tagak manyambah salam kabake angku. Salam badan. Mak Pangeran, sambah kabake angku. Sambah kapado Allah, Tuan. Ustaz Imam, sambah dulu. Salam ala Nabi. Salam. Mak, betul. Betul. Berdoa sambah. Tuan Sutan Mulyadi, sambah tibo ka Tuan. Sambah, Bang. Tuan Sutan Makmur, sambah tibo ka Tuan. Sambah, Bang. Tuan Sutan Nan Kayo Mulia Nan Basa, sambah tibo ka Tuan. Sambah, Bang. Mak Bandaro, sambah tibo ka Tuan. Sambah, Bang. Tuan Sutan Rajo. Kato ka jaweknyo, gayuang ka sambuiknyo. Mako lah babulekkan aia ka pambuluah, bulekkan kato ka mupakai. Bulek lah buliah digolongkan, pipiah lah buliah dilayangkan. Lah satipak mangatokan dalam adaik. Tapi sungguah pun dalam adaik, manjadi jaweklah di anak pinak ipa jo bisan. Lah ka sipaik di anak pinak ipa jo bisan, mancinto rumah nan bamamak, kampuang nan batuo. Di mano singkek nan taitu, babuah nan tunyak, lapisan baru nan tunyak, makan jo minum alah pulo kaduonyo. Baa karano lai ko dannyo ari, kok ari lah barambang patang, patang bajawek dengan sanjo. Iko banamo lailah nan taragak, takana tailan pado ati, tabayang pado mato. Di Sianek Satapuah Lalu Sabondong Sabusuruik. Iko ka bana lah dikadangkan, janyo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Tinggi babayang-bayang, rimbun basilaro, baranak bapinak, baipa babisan. Iko juolah nan Tuan ambiak bajalan, bamulah bakato, baiyo jo ambo sakajian anak pinak ipa jo bisan. Kami tu bana sapanjang buah pinta Tuan. Ikolah sambah nan Tuan tibokan ka ambo. Ikolah sambah nan Tuan tibokan ka ambo, kami tu bana sapanjang buah pinta Tuan. Bana isinyo tu. Sapanjang buah panitahan Tuan, iyolah dalam barih jo balabeh, dalam adaik nan bapakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh, dalam adaik nan bapakai. Baa karano duduak baredanyo anak pinak ipa jo bisan. Nan ambo tariak kato Tuan nan tu juo pakai mananti Tuan dalam panitahan lai, ka banamo dalam adaik. Dari ambo pulang, panitahan Tuan mananti ambo sakutiko. Mananti. Mananti. Baa ko anak pinak ipa jo bisan. Yang merah tu anak pinak bisan. Lah ka sipaik di anak pinak ipa jo bisan. Mancinto rumah nan bamamak, kampuang nan batuo. Di mano singkek nan taito, panjang nan tadapek. Lenggang ayun tampak jalan. Lah di dalamnyo anak pinak ipa jo bisan. Pasananglah di silang nan pangka karajo nan batuo. Rancak, Bang. Rancak bana. Terus kalau jangin tulis sambah gitu. Kapalo. Rila jo maaf nan balalukan kabake Sianek Satapuah Lalu Sabondong Sabusuruik. Kan baitu bana. Baitu bana sapanjang panitahan Tuan. Sabananyo. Sapanjang bana Tuan nan ka tangah, iyolah dalam barih jo balabeh, dalam adaik nan bapakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh, dalam adaik nan bapakai. Dek ingek cadiak pandai nan silang nan bapangka, karajo nan bapokok, mamintakan maaf manuruik sapanjang barih balabeh adaik kabake Sianek Satapuah Lalu Sabondong Sabusuruik. Jikok di kami Sianek Satapuah Lalu Sabondong Sabusuruik, iyolah babari rila jo maaf sapanjang tuntutan silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Pasanang. Pasananglah di Tuan sakajian silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Bari sambah, gitu. Dan Sutan Jamik manjawab, panitahan Tuan lah sampai. Nan sampai di naso. Kabake kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kami sambah. Contohnyo yang sampai tu. Dibilang sampai. Baistinad kato nan dulu, capek sambah, kamudian kumbali jo sambah. Pado Allah. Di wakalam apo pulo nan jadi bana. Di wakalam baa karano lah babari rila. Di wakalam baa karano lah babari rila jo maaf. Di sialek satampuah lalu sabondok samusuri. Iyolah sanang pulo jo hati Tuan sakajian silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Pisan pado Pisan pado nantun. Salam. Salam lalu sambah kumbali. Kumbali sambah. Kumbali jo sambah ka Tuan. Pado Allah. Di wakalam Di wakalam ambo mananti dalam panitahan, jikok di Tuan lah Tuan ambiak bajalan bamulah bakato baiyo jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Mangko manjadi jawablah di silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Lalu sabondok samusuri. Anak kamanakan. Anak kamanakan niniak mamak pangato si kumbang nan gadang basa batuah. Iyolah maanta marapulai. Bahas tantang maanta marapulai. Lah duduak di tangah rumah gadang nangko, di lingkuang niniak jo mamaknyo, sarato ipa jo bisannyo, cukuik jo urang nan mudo matah. Jikok duduak di tangah rumah gadang nangko, Kakarih pamaga adaik. Kakarih pamaga adaik, dalam adaik baradaik pulo. Tuhan Allah Tuhan Allah basipaik kadim, manusia. Manusia basipaik gawa. Nan indak tamukasuik tasangajo, antah kok lupo sakatiko. Gajah tadorong jo gadiangnyo, harimau tadompek di balangnyo. Kok salahnyo mangecek, tolong Tuan batuakan. Kok salahnyo bakato, tolong Tuan ganjua suruikkan. Tandonyo